Aijja aró uggwá useful video topic loiyaré házir óiyi. Yíanttún lamba thaimor añár YouTube channel or mazé ekkán issue ónor zoriya asé, onorálla video ókkol aní nofarí. Yíanttú lóti añí kucíc goijjúm onoráttún zoruri lage dé endilla topic or mazé video ókkol banaibálla. Yíanttún sátta ibár bútore bout maincé sual ókkol goijjé dé asé, ér bútore beci issá maincé diyán sual ore bar bar goré. Ekka dóilla añí zibá apply goijjí dé asé, yían ki sóiyi, yían ekka gorí soó, engori añáre bout maincé diyé dé asé. Onoráttún añáre diya noforibó, aijjar video ibá soór engori asé, tuñí goijjó dé yían ki sóiyi ar golot tuñí faisala gorí faribá. Dui lombor óilde, eçé bout maincé PDF ókkol nelar dé asé. Kessúye foto lagai di nelar, ar kessúye asé foto sára nelar. Tuáñlla hon PDF fán sóiyi, añí onoráre PDF ibá keéngorí loó, loibar tin sair dhoilla torika asé, onoráre ziyán important asé, yían dahái diyum, héndilla gorí onorá loiba, tuáñttún edún ikká uikká kessú gorá noforibó. Foila sátot añí onoráre zibá uggwá apply gorár mutallek añí goijjí dé yían ki sóiyi golot, yíanor mutallek buzái di. Eçakottún añí raikkí dé family inclusion hoóde hálot yíanoré, ar eçakottún raikkí dé my service portal hoóde yíanoré. Aijjar video ibár mazé aró asan gorí onorá fottí uggwá maincé buzá fán gorí añí asté asté ar cúndor gorí oré buzái diyum. Onorá cúndor gorí buzí faijjó engori asé, tuñí goijjó dé yían ki sóiyi golot tuñí hottá faiba. Añí eçakottún family inclusion hoóde hon hon maincólla háçibo dé yían buzái di. Eçé ekkán onorár muúntun añí PDF dide dekónne, endilla gorí tuáñra zodi habos diyé engole yían tuñí hon thaimor mazé gorí faribá engole. For example, tuáñttún uggwá gura futu óiye, fua híbare add goijjó tuáñr family r mazé, tuáñr muúntun endilla ekka zai, tuáñre email gorí habos de façáibo, tuáñr email or mazé dibo de. Ziyánor mazé ekbare foto uwaiya táibo email or mazé, tuñí zendilla foto diyó, endilla gorí ekkán PDF tuáñre email goríbo, PDF no ekka za, mani message send goríbo, yíanoré tuñí PDF banai loiba. Endilla ekka za hálot. Dui lombor, eçé beci issá maincé golot buzé dé hondilla engole, añáttun card asé, añár bou fuaindottún card no táile añí ítararé family r mazé add goijjum dé beci issá maincé hoóde, étolla onoráre yíanoré cúndor gorí buzái diya zar. Tuáñr boure tuñí yar age zibá uggwá UN or website ókkol aró duibar accíla. Te héçe zodi ki tuñí apply goijjó engole tuáñr bouttún uggwá sira reference number asé, íba tuñí card loi goille goijjó, ar noóile sira gorí tuáñr boulla tuñí goille goijjó. Eçé zibá uggwá reference number asé, híyantún tuáñr bou ar family inclusion hoóde íbar mazé gola no zaibó. Kiyólla? Tuñí golai faribá, hon tuáñre honíkka mana no goríbo. Tuñí golai diyó héngole asé tuáñr bour ziín hodún agor record ókkol accíl dé asé, for example, tuáñr bou aiccé dé 2023 ot. Tuñí zodi ki aijja family inclusion or mazé golai diyó dé óile, héçe honó tuáñr bou 2023 ot aiccé dé, héçe uggwá tuáñr zibá UN or torfóttun reference number dil dé asé, íba golaibálla honó option nái, ziyán family inclusion asé yíanor mazé. Te étolla onoráttun gorá foribó dé, zibá uggwá my service portal asé, íbar mazé kiyólla gorá foribó engole tuáñr bouttún agor furan reference number asé dé étolla tuáñr bou yar age 2023 or mazé apply goijjé dé étolla. Zodi ki honómikká apply no goré dé óile tuñí goijjó dé yían sóiyi, zibá family inclusion asé. Onorá yá buzí faijjó né? Te zibá ehón my service portal asé, íbar mazé zetaráttu reference number asé, manúic iín fottí uggwá manúic goli faribó. Eçé ki family, ki single, eçé honó bar nái. Tuáñr bouttún gat hámil, yíanoré dibálla tuáñttún zaga asé, tuáñr bouttún biyaram, yíanoré buzáibolla zaga asé. Tuáñr bouttún endilla oinno oinno beci document ókkol asé, ziínor zoriya aró uggwá komzur refugee dé yíanoré sabut gorí fare dé, endilla option ókkol hoçé diyé my service portal hoóde íbat. Family inclusion or mazé bana ekka foto dibálla option asé dé, eçé tuáñr honó document diyoré gorá no zaibó. Eçé bout maincé neka surot der, surot bera der, eçé family inclusion or mazé ín dibálla option no dé. Te onoráre endilla neka surot, surot bera diyoré dé asé family inclusion ot, eçakottún ziyán añí onoráre dahái dé asé, endilla gorí gorí diyé engole tuáñr gán golot. Eçakottún zibá my service portal asé, íbar mazé onorár fottí ekkán document, tuáñttún zedún document asé, fottí ekkán tuñí golai faribá. Yahá tok ke tuáñr bouttún hámil hoóñtte fuaibó dé zibá uggwá book de dé asé, íbar uddá tuñí upload goríba, endilla uddá option asé. Hás gorí beci issá maincé endilla option iín no tuwa, kiyólla engole añí thiañ fai apply gorí di furai giyé, íba faile foggúi no faile no foggúi, endilla gorí bout gorí diyé dé asé. Te onoráre goijjó dé ín golot óiye endilla no, mogor eçé hodún bout tuáñr hálot ókkol aró detail or sáte tuñí buzái faittá dé asé. Te endilla gorí onorá goijjó engole dé asé, my service portal hoóde íba tuáñlla sóiyi, tuáñr bouttún age lota reference number asé, tuáñttún card tók goi, bouttún card nái, tuñí íbar mazé gorí faribá, kiyólla goríba dé, tuáñr bóuttún age lóta reference nombor asé dé yíanor zoriya. Acá gorír onora part ibá buijjó buli.